Өрөбүөнүбүтүгэр бу иккис Дыгын оонньуутугар отборочнай күрэҕин иккис миэстэлээх уоса түмүккэ Яков Дмитриев Хахайрын спордун маастара атах оонньуутугар Дөрө Яков, аа манна бу Дыгын оонньуута кыттар курдук санаа хаһан киирбитэй? Аа, то бу күһүҥҥү бу күһүҥҥүттэн киирбитэ былырыын. Сентябрьтан уже киирсибит киһи. Атах оонньуута пока улахан кыахтыы суох. Манчаарыйын туоҕа ол иһин бу сайын тоққа Дыгыҥҥа сыалланан сортунан дьарыктаммытым. Уонна бу Аа, дьэ бу манна холоро кытта гыраньаха арыы чугаһынан 400 метр буолуон сөп. Атах оонньотор иһин биир тын үсө көдүрлээн буолу уонатын холоро бу хапсаҕай буоллун мас тардыһыта буоллун тутум эргиирэттеринэ дьэ хаты дьартамыкыны уона туох кыратыйлары ааспыккыны. Самый ыарахатар көрүҥүм я тутум тутум этэ. Тутумун күчкө дьарыктаабыт син тахсыбыт нормальный буолбут. Хоту түстэн пока төрдө таһаарбыт. Өссө таһаарыахха наада эбит. Тиэхиньикэтин туруоруохпун наада. Так атын көрүҥнэр буоллаҕына эмиэ үчүгэйдэр. Эмиэ навыктарбын дьарыктахпын наада. Атахха таҕам диэн мас маспын дьарыктахпын наада, хапсаҕайбын дьарыктахпын наада. Оскуола сылдьаҥын тустууга сылдьыбытын да? Оскуолаҕа дьон тустуу этим. Бэһис класска Ээ. Республиканскай түмүндэгайым бастыыр этим. Киисэр этим. Онтон маса тыытар дьэ хаһан боруолам кыным? Бэһис класс кэнниттэн сэттискэ бэһистэн сэттискэ дылы киирсибитим. Эмиэ тохто ситиһиилэр бааллар этэ. Чоколору бу атах оонньуута дьарыктана дьаҥын хин би ыараханы жим буоллун, отон поднятие диэбит буоллун, инниктэргэ эн төһөнү көтөҕөр этигини? Мин бэйэм эмиэ атах оонньуутун туга дьарыга бэйэтин туох штанга почти. Онно бэйэм результаттарбын да. То взятие 125 ыллабын. Биис сарат кириэскэ буол. Пересетин буоллаҕына 220 этэ, полупересет. Жимин буоллаҕына 120, 120. Самый базовый көрүҥнэрдин. Онто колоро би маннык вопрос ба колоро месяцте туран эрэ төһөр аҕысынааны. Семестр да, семестр лишний рекордум 3 30 сантиметр. Онто бу булана дьэ дыгын оонньуутар дьэ үс төгүл үс ыстаныыга холоро Егор Филиппов результаты төһө чугаһаан маһдьаҕын дуу инне хайдаҕай рекордугар кини рекордугар Секта помещениегэр тэҥ тэҥмит тэҥ тэҥ быһылаан кини ойорун былырын былырын курдай былын көбүтүм эмиэ 34 5 да үс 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 хатыҥҥа арый маннык арый арый атын болар арый үрдүк болар Онто күрэхтэһиигэ тагы былаанан үс төгүл үскэ руло максимальнынан биир сама кыайар курдук биир попытканан санаммата биир кыайабынан расчету булаан. Онто хапсаҕай күрэхтэһиитэ холоро быйыл ыйын кыттыбытын мастады күрэхтэһиитигэр. Ава күрэхтэһии вообще кыттыбытын манныктарга киирсэбин. Э манныктарга киирсэбин. Бу иннинэтэн эмиэтэн республика чемпионата буолбута, бастакы отбор буолбута, онно түмүктэрин хайдах этилэр уонна бу Кыттааһыҥҥа туохха внимание уурбуккуна? Чемпионакка кыттарбар опсайга бэһис буолбутум. Чугас Бэһис буолаабытым. Тэбиллэн хаалбытым. Эмиэ тутуммар тэбиллибит. Охтон хаалбытым. Тэбиллэн хаалбытым. Салгыы дьиэтигэр сиэҕэ. Бу дьэ иккис отборга эйиэхэ дьэ маннык ыалдьар сүбэлиир амалыы дьоннор элбэхтэр кимнээх этэй дьэ бэсиэннэр баһаалыста. Бииргэ төрөөбүт Балтым Россия маастара Дмитриева Фаина уонна биһиги төрөөбүт убайым туох саха ээ туота ээ многоборье ханнык этэ Дога Боотур кайылаа Дмитриев Давыд уонна ыччат ыһаҕын кайылаа Дмитриев Давыд бэйэтин окуттан эмиэ бэссэр сүбэлиир амалыыр доҕотторум эмиэ бааллар эмиэ күс кэмэ буолбуттар Дьэ билигин Дыгыҥҥа ыллыттан аҕыйах бириэмэ хаалла, уже аныгыскы ыйга бэс ыйыгар бүтүүтүгэр буолар. Ханнык көрүнэргин өрө тардыам этэ диэн толкуйдаан тураҕыный? А, билигин оттон тутуммун таһаарабын, хапсаҕайбын таһаарабын, маспын. Тааспын, тааспын башы дьарыктабакка диэн. Тааспын дьарыктабын. Ээ, оччо бу көтөхпүт туохун эдди дьарыкайын көтөҕөй дьыбатаан дьэ. Башы дьарыктамматаҕым тааска. Ээ, Тааспын дьарыктамматаҕым. Эптэ уоннатан быйыл бастакы колонуттан Дыгыҥҥа киирбит эмиэ биир Хахайрын спортун историятыгар улахан ситиһии буолуо дьаһанна онон Дыгыҥҥа эмиэ бэҕэни сөдү көрдөрөйөн эрэнэбин онно ситиһиини баҕарабын.